Cun atu lio ah atu lio Laitlang Chin State dohthlennak kongkau he pehtlai siseh, cun chaklei le thlanglei Laimi pehtlaihnak kongkau he biaruahnak tawi kan ngeih lai ca dih dongh tiang mizapi nih rak kan ngai cio ding kan sawm hna. Hmasabik ah theihternak nangmah khan von i tuah law cun atu lio nangmah na rian tlaihmi he. Si, ka lawm tuk. Atu caan zongah caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek i Lairam media, Lairam ṭha media te Lawngtlai Mizoram chung ummi a langlawng in kan van hmuh tawnmi hna tuzaan zongah tuchun zongah khan hawikomhnak kan nei. Atu caan theng te ah hi bantuk in te i hmuhtonnak bia ruahṭinak caan ṭha ka van hmuh caah khan kai lawm tuk timi kha lawmhnak bia a hmasa bik ah chim ka duh. I keimah ka min cu Evan Tluang Thang ka si. Kan chuahkehnak taktak cu Tikir si i Tikir in a rauh hlan ah khin hmun dang ka dang ah aa ṭhialkami ti Falam kan um che, Thlantlang kan um che si. Atu keimah ka ṭuanmi cu a pakhatnak bik ah Free Evangelic kha kum 18 chung tiang ka ṭuan. Pathian dawtnak ka theih bak in cun kan ram kha a van ṭhat lo tikah atu hi keimah atu caan te ka dirhmun hi cu kan ram a rawh dih tikah keimah lungtho tein kan nu kan pa sorkhar lei rianṭuanmi cozah rianṭuanmi an tlaih in khih ning hna hrem ning hna ka ruah tikah hin ka thinlung a celh lo. Cun fimthiamnak a cawng liomi kan fanu kan fapa vialte hna fimthiamnak cawng kho loin hrulh hram dih in Min Aung Hlaing le a cozah nih kan fa kan nau tampi an tlaih hna, an hrem hna, an thah hna. Kan miphun lakah kan bochanmi hna tampi an tlaih hna, thong an thlak hna, harnak an tong. Cu lawng si loin cuti kan kal cuahmah lio ah kan Lairam Hakha Thlantlang zongah fimthiamnak ca cawngmi si hna seh, cun college kai liomi, university kai liomi, a kai cangmi si hna seh, kan ram ṭhatnak ah khan duhlonak langhter in Hakha Thlantlang lam kha kan hrawng i cu zong ah cun ram a thleng kho lo. An tuar in kan hmuh hna tikah kah le thah le tlaih le dawi kan si tikah khangh kan si tikah kan nunnak a cat lo tikah hin kan miphun dothlennak ah kan ralkap hna kan nungak kan tlangval hna an kal lio ah khan ka zoh kho hna lo. Cu te cun an hnu lei in an hmai lei in te kan ti khawh tawk rian te kha kan ṭuan i tu hi kum li rang ti lo. Atu te i caan karlak i kan van tlaihmi cu CNF party lei in ti Thlantlang peng ah hin khua kip ah a dir i cuka ahcun atu ka umnak khua ah khin vice chairman ka ṭuan. Cun Chinland Khawngsi kan pu le kan pa le an si ah cun CNA ralkap si ah CDF an si ah raltuknak Thlantlang kahdohnak chung vialte zongah an pawngkam an hnu hmai in te a herhmi bawmhchanh dingah mithi mah maw aa hliammi mah maw lak le sizung a tlikpi le si khawh tawk te khan kan dirkamh ve hna. A herh ahcun lam kan co, a herh ahcun heh tikhur kan tlawng, a herh ahcun herh ning in rian kan ṭuan i cuti cun kum li rang lo kan cawl kan canghnak si ti kha a tawifiannak chim ta ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak kan ngei i biahalnak chungah van lut using law kum 2021 in kum 25 tu kum dohthlennak hi hma a kal na ti maw, zeitindah na ruah? Si, mi hi mifim tampi nih biahal le bialehnak zong hi aa khat lo. Cun kan mipi vialte hna zong nih biahalnak le bialehnak aa khat lo. Hmuhning ruahning a dan tikah kei ka hmuhning ahcun kum li fai ti si tikah mi hi Kawlram pumpi ralkap sac ralkap nih thazaang fakpi chuah in cunglei he tanglei he kah peng doh peng nihin ni tiang Kawlram pumpi si tikah kannih Chinram CNF CNA CDF kan ralkap hna le Chinland Council an kalmi ah hin harsa taktak in Jehovah Jireh Pathian aa tumcawpmi Pathian bochan kan kal tikah kan tuar inmi ruah tik le a khua caan le kan kahdohnak ruah tikah kei ka hmuh ning ahcun ral kan tei thlu le tei thlu lo khu cu phundang si i kan rianṭuannak hma kal ko. Cu hma a kal tiah ka langhter khawhmi cu CDF lei zoh tikah khua kip ah uknak hruainak an tuah. Hruaitu VCP kha khua kip an chiah hna. Cun education fimthiam cawnnak lei ah anmah le pengtlang cio khan sianginn school kha an on i Cute cun ralzamnak hmunkip zongah a himnak ral an teinak paoh cun fimthiamnak kha ca an cawng khomi kha hma a kal tukmi ah khan ka van ka van lawmh tukmi si ka khan cun a pahnihnak ah cun kan ei kan din kong ah siseh a zei paoh harsa tuk ralzammi ramchung a tangmi kan si tikah Hma a kalnak ka van hmuhmi cu lam a kan cawhpiak. Cun cianmazi ngandamnak kha sizung heh tiah kenkip ah a kan tuahpiak. A zawfak dam lomi kha dakṭha sia siamah te a kan lakpiak i a herh ning in tlang cio ah khua cio ah kan cozah hna le kan ralkap hna nih a ṭha an tinak ah khan mizaw dam lo ca zongah i zohkhenhnak te kha a si khawh chung tein an i zuam ko. Culawng si loin kan ei kan din kong ah hin he tiah nichuah lei lam a pih tikah nitlak lei in nitlak lei lampi tikah nichuah lei in zeitindah ralzaam pawl le a tangmi vialte le kan ralkap hna caah hin ei awk din awk ti le rawl herhmi hi kan lak khawh lai an ti. Culawng hlah detsi hna diesel te hna zei paoh cu motor si ah a dangdang motorcycle si zong ah ralzaam dirhmun in cun a herhmi tam tuk sifak mersa zong kan tam tuk tikah culak cun kan mipi cheukhat si hna seh cun kan cozah si hna seh cun rianṭuantu a kan hruaitu si hna seh i pha zo lo bak in heh tiah phaisa hawl pah heh rianṭuan pah heh tiah kan mipi zohkhenh pah ral i ven pah ral tuk pah si tikah Cutluk i a harmi chungah cun mipi ralzaam le a chung ummi hi harnak em tong lo tein a kan kilven khawh, a kan zohkhenh, hma a kal ko ti hi kei cu ka hmuhmi si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Theih lo theih lomi bia tampi zong na kan hrawmmi cungah cun a pahnihnak ah biahal kan duhmi cu hi kum li chung dothlennak ah nangmah nih na naa lunghmuih bikmi hi tah zei pawl hi dah an si? Kaa lunghmuih bikmi cu khatakhen kan ram cu uknak cu a van kan chuh tikah heh tiah lamcung ah au in tiah khua kip ah miu kip ah ti peng kip ah tlang kip ah duhlonak kha a thla thla kan au kan au tikah zeihmanh kha mipi duhnak kha ralkap cozah nih mino hlan nih a cohlan lo tikah cun ka lung a hmuih bikmi cu kan ralset bu tein cozah a um ti lo tikah cozah hruainak zeihmanh um lo cu buaibainak ah khan tlangtlaknak a um lomi ah khan he tiah dothlennak rian ah ralkap an ṭuan pah cun ukhruainak lei ah an ṭuan pah cun phung le phai le zeidang ah khan a si khawh chung he tiah kan mipi kan ralzaam kan fale kan nau vialte buaibai lak um lo ding he tiah a kan tlangtlah a kan tawlrel rih. Culawng si loin khua kip tiah kan tlawn he tiah ralrinnak kan pek fim a kan cawnpiak a kan kilve a kan zohkhenh i a tangmi ram chung ummi hna cu he tiah lungṭhawnnak lungcahnak thinphan lonak hnangamnak cu thih le lo le raltuk cuahmah lio ahcun anmah kan cozah le ralkap zawn lawng ruah si loin mipi kha heh tiah zing in zan in a kan vih rih thazaang ṭhawnnak a kan pek ralchiat loin ti lunglawm hnangamnak kan pek cu ah biaknak lei siseh le Pathian kha i pumh i khawmhnak zongah hmun kem ah lungrual tein thanuam tein kan biakmi kan Pathian i bochan le biaknak lei thazaang der lo ding in ti kan pastor te hna zong hruaitu hna zong a dangdang zong nih i komh in tha pek in khua kip tlang kip a van kan tlawn tikah hin harnak ram chung kan um ko na tein a kan zohkhenh ning te le a kan kilhkamh ning le vapi nih vate kha a tlumh le vate kha a keuh tikah a thlatang ah a chiah bantuk te hin atu a kan hruaitu CNF, CNA le Chinland Council le CDF Council le CDF le kan ralkap vialte hna nih hin a tangmi hi a kan zohkhenhnak le thazaang a kan pekmi hin kaa lunghmuih tuk. Ahohmanh ram chungah nutling patling ngaingai kilhkamhtu cencilhtu umhnawhtu kan nei lo nain a tangmi hna nih hin an ṭuanvo te hi lungtling le lunglawm tein a kan kilkawimi cung hin kaa lawm tuk timi kha kei ka chim duhmi si. Tampi kan i lawm. A pathumnak ah biahalnak ah van kal using dothlennak kal cuahmah mi ah zei hi dah chim awk tlak a si ko tiah na ruah nangmah nih na hmuh na tonmi? Si, mah hi herh ngaimi si. Chim awk tlak atu zong mitthlam ah a cuang pengmi kan thinlung chungah hin fei bantuk in a kan chunh pengmi cu fimthiamnak a cawng liomi kan fale vialte hmailei ah ram le miphun caah a kan hruaitu ding hna kan ram i thleng seh tiin duh i kan mipi hna hi him hna seh tiin duh i kan ram luat seh tiin duh tikah kan mit ka le kan hmaika ah mitthli le ṭah bu in nulepa sin in innchungkhar in khualram in Khrihfabu sin in mitthli le ṭah bu he kan ram damnak ah an thiam ruang a si lo an huam ruang a si lo an tlinh ruang si loin thihnak a si ti theih in nunnak pek a si ti theih bu tein lungfim ruangmang tein ti khua kip ah innchungkhar kip ah CNA ralkap ah CDF ralkap ah mitthli le ṭah bu in nu le fa pa le fa u le nau i sian lo bu tein i ṭah bu tein kan ram dothlennak ah an kal i an nunnak na pek i ral an tuk i zeimawzah ral zong an tei zeimawzah khuaram zong an sakhan zong ting khawh i thawngpang ṭha kan van theih tikah hin cu nunnak le cu kan hmuh kan tonmi te nih khin kan thinlung hi a kan suk bik i ka thinlung ah hin an thisen a luan i an ruak zong kan lak hna hliamhma pu zong kan lak hna khuakip nih kan don hna khuakip nih kan ṭah hna cunglei vanlawng nih bom van thlak rih tanglei he tiah meithal thawng kan theih rih cu bu i kan fanu kan fapa hna an i peknak nun hi a philh ka philh kho lo ka thinlung ah hin a caam zungzal atu bia ka chim pah zong hin ka kut cung ka pommi hna ka tlaihmi hna an tam tik ah hin philh awk ṭha lomi tuanbia si ko ti kha chim ta ka van duh ve mi a si. Tampi kan lawm. Cun atu lio ah a la ngaimi dothlennak khat le khat, phu khat le phu khat kar, CC le CB kar tiah i rem lonak a ummi hi zei ruang bik ah dah si nangmah dothlennak a tuahmi pakhat dirhmun in zeitindah na hmuh? Si, atu lio caan cu vawleicung ramkip Chin miphun umnak le kan Laimi umnak le nihin ni ah kan Kawlram pumpi chungah te cun India ram Mizoram zong ah nan thei dih bantuk in nihin ni ah hihi cu keimah chim lo hmanh ah khin tampi khi ruah ning pom ning hmuh ning cu an chim pengmi kha a khah khat cang le nan theih cia ka ruah. Sihmanhsehlaw keimah na van ka hal ve caah hi zawn te ah hin hihi dothlennak kan thawk lio ah hin khua kip ram kip nih kan Kawlram pumpi kan Lairam pumpi democracy a dikmi hruainak kan hmuh khawh nakhnga le kan Chin state pi zong ah hin zalennak zalonnak a um khawh nakhnga ruah cio bu an kal tikah hi te em em in tlangthluan kip ah hriamtlai an chuah lai le an i ṭhen lai kan ruat lo. Cu lawng hlah, an chuah i hriam an tlaih pinah mah le unau, mah le miphun khatte i doh lai le huat lai le hi ti em em in i soi lai le thinhan i huat lai cu a ruah hrimhrim kan rak ruat lo. Sihmanhsehlaw atu na van halmi zawn te ah khan ka hmuh ning, zapi nih an hmuh ning hi dah lawh ka thei lo. Khua kip ah, myone kip ah district kip ah hin fimthiamnak in nulepa kan nei, biaknak lei hruaitu kan nei, cozah lei i sorkar rianṭuan hruaitu kan nei, culawng si loin mihausa minei le khuaram nih bochanmi kan neih hna. Cu chungah cun hi kan dothlennak atu kan kal cuahmah liomi ah hin kan i rem lonak kan huatnak hi cu Chin miphun taktak huap in khua an ruah lo ruang le Chinram pumpi huap in Chinram hi an dawt lo caah le Chin miphun dihlak nih lungrualnak le Chin miphun taktak a ṭhanchonak ding caah kan mifim kan mithiam hruaitu kan timi hna zeimawzah nih hin pumpak i huatnak le anmah an caan lio ah rian an ṭuanmi ah i chuah sualnak maw i palh sualnak maw um ruangah a miphun huat, a tlang in huat, a peng in huat, a khua in huatnak a chuahmi hi cu a poi tuk. Kan pa le zeimawzah nih CB lei zong si seh, kanmah CC lei zong kha va si ko seh. Lairam an dawt taktak lo caah, Lai miphun an dawt tak lo caah, palhnak cu i remh khawh si ko nain ka palh an ti duh lomi le chuahsualmi le tisualmi cu a tiah remh khawh a si ko nain nihin tiang tuchun tuzan tiang in CB in aa diar i CC in aa diar tikah mi peng dang tla miphun dang nih zoh awk tal thangchia taktak in kan ṭhu kan dir. Atu zong ah Falam peng vialte kan theih dih. Cun Laitlang kan theih dih. Laimi le Laimi kha hriamtlaih in nikhat khat ah i do le i kah le thisen hi a luang la lo ti hi chim khawh si lo. Cucaah cun dawtnak in kan funtom i dawtnak in kan dirhmun kha kan ṭhumh cio i Laimi dihlak ah pakhat, Chinram ah pakhat dawtnak kha Pathian min tein zumtu kan si caah kan funtom khawh ṭhan i ti. A liamcia kan palhnak le a liamcia i kan tlinh lonak kha Pathian kan zoh i miphun kan zoh i kan ram kan zoh si cun a ṭha kho ṭhan ko lai ti kha ka hmuh ning si. Buainak cu a tam ko, huatnak a tam ko sihmanhseh hi cu Pathian nih a duhmi si lo caah hin Pathian nih a ṭha bik in thil ṭha remnak daihnak cu a kan tuahpiak te lai ti hi tuzaan ka hmuh ning a si. Kam hnih lei hoih in thil ṭha na kan na chim relmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun atu kan hal duhmi chaklei Laitlang lei Chin State lei si ti loin thlanglei Laitlang lei kong siseh law cun chak le chaklei le thlanglei Laimi i pehtlaihnak ahhin zeidah a herh bik tiah na ruah? Si, mah hihi atu lio i a linsa bakmi si caah te i remnak, i dawtnak ding caah cun atu naite na ka halmi ka chimmi zong ka tel chih. Atu ri hin hmailei kan kal dingmi ah hin cun minung pumpak huatnak hi Pathian min kan hlawt dih hau. Cun hriam kan tlaih tikah kan ṭhawnnak, kan cahnak, kan hriamnam ṭhawnnak, kan cahnak, minung kan tam deuh ruang maw, minung kan tlawm deuh ruang maw, kha vialte kan hlawt dih i Chinlen Chinram hi Pathian nih a kan pekmi si caah ti aho paoh si ah a thar in khua kan ruah hau. A thar tein kanmah le kanmah hi kan i check dih hau. Ralkap hruaitu ralbawi siseh, cun cozah hruaitu lu le ban si hna seh, cun mipi si hna seh, hika zawn hin cun chaklei le thlanglei na van timi ah khan hmundang hmundang ral kan doh tikah cucu kanmah Chinmi chung khan cu khuaruahnak cu kanmah le kanmah kha bia kan hal ta hau. Cun a donghnak i na halmi ka van chim duhmi pakhat cu Laimi Laimi kha i bochan ding kan si. U le nau kha i dawt ding kan si. U le nau kha i bochan ding kan si. Sihmanhsehlaw Pathian zum lomi milem a biami ṭhawn duh le cah duh le caan khat caan hnih tei duh le ṭhawn duh ruangah kan huat tukmi khua, kan huat tukmi nih kan huat tukmi minung pengtlang kha tei duh tuk le nihsawh duh tuk ah, uk duh tuk ah kanmah he aa roih lo dingmi, kanmah he ṭangṭi lo dingmi kan sawm hna tikah cun nihin ni ah thil tam tuk um i Mizoram tiang kan buai, Kawlram tiang kan buai, vawleicung tiang kan buai i ni ah thlanglei Laitlang, chaklei Laitlang na van timi ah khan nihin ni in CB lei zong nih hin lungthin tak tein nulepa cawnpiaknak ngai hna seh law ramleng ah mifim mithiam an neihmi hna bia ngai hna sehlaw cun Chinland Council nih zeitik hmanh ah mitthli dang ngei lo Chinland Army thlen dang ngei lo pakhat dir lengmang hi kan pale an timhmi a si. Ramleng kan mifim kan mithiam hna zong nih hin pakhat a dir lengmang kan duhmi si ko. Cucaah cun khatlei kam ah mahamei kan ti ko la mu ṭang ṭangṭi AA sin a kopmi paohpaoh cu kan theih dih. Palewa mi nih Kanpalami nih Matupi mi nih ah nungak tlangval hmanh hi an duh na lo lo ralkap luh ding ah hete tuzan tiang caan chuah khuakhat ah minung pahra ti bantuk khuakhat ah minung panga ti bantuk in by force bak in ana sin bantuk in hin an a bochanmi CB nih AA lei i an ṭanmi ruang hin thinlung hahnak le thinlung nuamh lonak le mah lam ah zumh lonak chuah tikah hin hihi kannih lei cu remh fawi te kan si ti ka hmuh. Khitalei khi an ṭangṭi hna khi Pathian an thei lo caah thlachiat dawh ruatnak an nei lo, dawtnak an ruah lo, dawtnak mi zawn ruahnak an neih lo tikah cun nihin ni ah a phunphun order an thoh tikah cun hri ṭemmi, hri saupi in ṭemmi lamhlapi kal kho lomi sathil bantuk an si. An thinlung an ṭem hna, policy an ṭem hna, an ṭanṭinak mahamei an sinak a phoih an sinak an ṭem hna tikah Laimi Chinram timi kha annih ca cu harang ngai. Mah ca cun an dihlak tein te atu lio a tangmi chun ah hin ramleng kan mifim dihlak, ramchung kan mifim dihlak, khua cio myone cio an pa le kan pa le cio nih ṭha tein mipi kan hal hna sehlaw kha zeitin dah hi pin lei ah CC le CB pawl zong lungkhat tingkhat te kan ṭan khawh la timi kha mipi nih hin vote thlak sehlaw mipi caah ral an tu Lairam caah ral an tu mipi luatnak ral an tuk ṭung ahcun an tei hnu zong ah mipi duhnak hruainak kha an cohlan khawh an zumh sin a ṭha ṭhan ding si. Sihmanhsehlaw an cohlan duh lo hi te peng i kal ahcun Lairam cu a tlek dih lai i a boh dih lai i nihin ni ah Lairam hrawktu ah an cang lai. Lairam vialte a ṭhektu an cang te lai. Lairam hi umnak ṭhalo in atu atu ah poison a seih bantuk an cang te lai ti kha ka hmuh ning si. Tampi kan lo cun hika ah Mizoram chung i Lairam le Myanmar ram chung i Lairam Chin State le Lawngtlai District Laimi phun hna hi hmailei kar hlannak ah hin zei bantuk lei hoih in dah i pehtlai using law a ṭha hnga tiah na ruah? Si, mah hi biaknak lei hrimhrim zong in kan dothlennak kan thok i Min Aung Hlaing nih Kawlram pumpi mipi cawl kho lo a kan ṭem i ni ni ah uknak vialte an van lak ṭhan tikah cun ni ni ah Chinram chung a tampi cu Mizoram ah hin kan um dih cu mi vawlei cung pumpi theih si i a hleice in Lai district te Lai district cun a hleice in Lai khuapi cu Lawngtlai si bantuk in hlan ah a rak um ciami vialte si hna seh ralzaam in um si hna seh cun hika bochan tlak taktakmi sorkhar rianṭuantu kan pa le kan nu vialte hna cun kan mino hna cun CYLA si zong ah cun hika kohhran lei in upa kan si zong ah mino kan si zong ah nihin ni ah cun na kan dirkamh taktak lawmhnak bia kha ka zawn te chim ka duh. Kum li a kal hnu ah hin na kan dawtnak na kan dirkamhnak hi kan mit nih a hmuh i kan hna na theih i keimah pumpak zong lawmhnak hi chim lo ka um kho lo. Lawmhnak chim leiba hi kan dihlak te kan nei. Cucaah cun a hleice in kei hi ka duh hi van tui tuk tawn le atu ri le bang hin cun a pakhatnak ah Lai district dihlak i Laitlai na sin ah sawm le cak a duhmi hna cu Laimi ka si kan na ti taktak ko i unau kan si kan na ti taktak ko ahcun thinlung chung in i dawtnak le thinlung chung in i tlaihchannak lawng si loin kan tuahsernak ah hin langsia ti ka duh ngai. Cu tuahsernak cu kannih nungak tlangval nihin ni ah kan tlawm caah pasal ṭha nusal ṭha Lai pasal ṭha hna Lairam chung a ummi nusal pasal hna zong nih hin CDF zong ah rak lut ve ti kan sawm hna. CNA zong ah rak lut ve ti kan sawm hna. Cucaah cun ka ramri thluahmah ahcun zeimawzah te an tel ko. Sihmanhsehlaw hiti kan ralkap kan zoh tikah ral an tuk tikah Lai district chung in nusal ṭha pasal ṭha kan tlangval nan tampi nain a zei si man ah ka miphun hawi tiah tihal rawl ṭam in thi a thi nun tiah ram an ser lio ah kei zong hi zeimawzah tal cu kan ram luatnak caah sak ka pek ve ti hi mino hna nan sinah hin cah le sawm kan duhmi hna si. Cun a pahnihnak ah nihin ni ah atu a Laimi zong ka tampi ralrang kan um bu ah hin chapchih ka duhmi cu atu tiang kan ei kan din zong harnak kan van ton tikah nichuah lei lam a pih tikah aho paoh motor neimi seh cycle neimi nih ka hin kan ei dingmi thai thawh zan riah hi Lairam lengmang kan rak phir ka han innka te na kan on kan luh kan chuah harnak kan ton tikah na kan theihthiam hika hin inn kan hlang hika kan um tikah hin a zei paoh na kan dawt tuk le lawmhnak hi a chim chim cawk lo si. Kha pin ah hi pin lei tu ah hin thil thar ruat hna usalaw zei si hmanh ah atu ral a zam lomi ram chungah i himnak ummi nungak tlangval le Lai Laitla hika lei ah Lawngtlai district i Lairam ah ummi nungak tlangval mino hna zong hi kam khat lei le kam khat lei lawng kha rian i rit loin kap hnih in rian ṭuan ti hna usih ti kha ka sawm hna. Khika a tangmi nungak tlangval ralkap a ṭuanmi he ralkap a ṭuan lomi he Lairam ah chaklei ram ah kan um ve rih. Hika lei nitlak lei ah Lairam ah hin a si khomi cu nan nan thinlung in ka rak samh u law i hruainak ah i zohkhenhnak ah i bawmhnak ah kan lam kan sul zong a herh tik ah van cheknak ah zeimaw thil ṭhalo lu tik zongah kanmah ram he nanmah he van ton duak i rian van ṭuanṭinak thil thar pakhat hi ser hna usih ti hi a pahnihnak ca kan duh hna. A pathumnak ah cun nihin tiang in Lai district zoh tikah thil hi ruah awk um taktak khika lei lam in miphun dang an luh cuahmah ko tikah hin thil ṭhalo hi Lairam ah hin Lai district ah hin a chuak sual lai maw ti kan phang tuk. I hika lampi cu a zalen tikah Saisih choh lampi len tikah Kawl he Lai he miphun kip nih mihi lam hi nichuah nitlak in kan van zulh tikah a lut zah ceu a chuak zah ceu kan si tikah nihin ni ah Lawngtlai khua zong inn le lo vialte inn hmanh hlan lo ding ah a lawng ti lo. Cucu miphun dang hi an lut cuahmah ti zong kan van theih ve. Cun a chuak lutmi zong kan hmuh thluahmah hna tikah hihi zei setsai kan rel lomi hi kan fanu kan fapa hna caah ral an si te sual la maw, kan khua kan ram caah ral si tu la maw ti sumdawnnak dawr kan tuah lio ah hin phaisa ei zonnak ah he tiah nan cawl kan cawl cio lio ah hin hmuh khawh loin thil ti miṭhalo hmang in ti buainak rapthlak hna a chuak te sual la maw ti hi kan phang tuk. Pathian bia lomi a nungmi Pathian zum lomi hna cu an kalnak ah thlachiat an ruat lo, tlawm ngeihnak um ti lo, an duhmi thil an tuah khawh ahcun mi thah la lai nawn le drug zuar le a phunphun tuah kha an ti lo. Anmah an herh lio an tuah khawh pin khi cu Pathian an theih lo caah zawnruahnak um lo caah ṭihzah um lo caah hin thil lian nganpi hi Lairam kan dothlennak kan kal lio ah Chinram dothlennak Kawlram dothlennak kan kal lio hin kan tei hlan ah hin kan mipi le kan mipi karlak zongah buainak chuak sual lai kaw, rianṭuanṭi hawi zong i huatnak um sual lai kaw ti kan phang tuk. Cucaah cun ram ṭha ah democracy ram ah ummi nan nih Laitlai cu nan ruahnak kau, nan hmumi a kau, zei paoh discipline nan zulhmi a ṭha tuk. Mah ca cun hi pin lei ah hin cun atu i kan lam kan sul kong le khuachung zong ah hauleng zong ah hin hohmanh thinhung lo tein dawtnak te he khuaruat ṭi usalaw, khuakhang ṭi usalaw, hmuhtonnak hi aa neih deuh poah ahcun thil ṭha kan chuahpi lai. A langtlang lawng in i hmuhtonnak um lo i phone te hna, online te hna lawng in, Zoom hna lawng in te a langpar he te kan soi kan sel he he te kan uh ṭet zeihmanh chuak lai lo. I hmuh deuhdeuh, i ton deuhdeuh, khuakhan ṭi deuhdeuh, i dawt deuhdeuh hi thil ṭha a chuakpi ko lai ti hi hika Lairam ah hin cun a hleice in ca kan duhmi hna si. Miphun ca siseh, mino caah siaherh bia biaṭha na kan chimpiakmi cungah kan i lawm. Cun bia chap kan duhmi atu i saichih chuak lam khi vun tlamtlinh sehlaw chaklei East Lairam Chin State chung ramri pawng khuasami tla siseh cun Si. Cucu hlan ah NLD cozah an ṭem dih hlan i Min Aung Hlaing nih uknak a chuh hna hlan ah khin kam khat lei tein kanmah kan u Van Ṭhio Vice President ṭuan lio ah a nau ka si ve bantukin zeimawzah cu Chinram ka ṭawl dih, Mizoram zong ka ra. A liam cimi NMF Chief Minister ti Pu Zoram Thawng zong kha kan ton lengmang, kan leng lengmang. Kan sorkhar hna nih herhnak ah a leng thil he pehtlai in rian a kan fialnak ah kan hmuhtonmi tam le lam kong hi cu cozah zong nih an i timh taktakmi si, mipi zong nih kan duh tusam tak si i vui khat kan kal lio ah mihi lam thlur kong ah hleidonh ding ah Ṭio ah tupi kan ra. Cu he pehtlai cun Zirok meihtu in ti ca kha ṭha tein engineering nih cozah nih an tuahmi vialte kha copy kan put le Aizawl zong kan ken. I cu lam hi uknak hi rawk hlah sehlaw uknak hi ṭha tein rak kal ko sehlaw Ṭio le Tipi khi hlei ah donh lai i cu ah cu zeidah tourism lei ti khualtlawnnak lei he pehtlai in kanmah Kawl holh cun hotel khri tuah la yi kan ti le ti nan nih lei holh cun ke a sa deh la caah khin nan ma theihthiam ko lai. Khualtlawngmi hna caah siseh, ramkhel ramkhel dawtnak siseh, cu chawleh chawhrawlnak sumdonnak caah siseh, cun lam hi ṭha te kan van tuah lai i cozah nih an chimmi si mu ka tel caah Aizawl to Lawngtlai Sangau in Hriangkhan in Thlantlang in Hakha Aizawl le Hakha hi atu Singapore le Malaysia karlak ah bus a nganpi Scania bus pawl te Europe pawl an sermi ihbu bang kal si computer lawng te si ke zong ma litnak um van zong ma litnak um ma cu motor cun ihbu kal si duh thawh si ram a ṭhat ahcun cu motor pawl cu cozah le cozah nih a tuah khawh kan cin te mihausa le company nih Aizawl le Hakha hi Laimi le Chin hnahthlak Mizo hnahthlak hi i tlawnnak hrimhrim nei niam tik daw lai i Pathian lei ah vawlei lei ah hi lampi hi ai pehtlaih cun khua kip hi an ṭhangcho lai i an nunzia a remh lai i an hmu i kau lai i chawleh chawhawlnak le cinthlaknak ah an ṭhangcho lai. Cun a langpar in Mizo kan ti, Mizoram kan ti, Chinram kan timi zong kha kan holh zong kha a neih seh, kan nundan zong a neih seh, kan biaknak zong seh, a zei paoh hrawm si law ram pakhat bantuk in pi state pakhat bantuk in ti kan thinlung kan ruahnak hi hmu si law chawleh chawhawlnak zong ah kan ṭhangcho la timi kha ṭha tein kan rak ceihmi a si. Atu zongah lam cu a co pet dih, lam cu ṭio tiang van cu kau taktak in hlei kan donh men lo. Cun nannih lei zong lam na van zoh dih, kan pu Rammawi te hna zong nih an van zoh dih, Pangkhua ka tawn van a co tuah selaw Lawngtlai cu India ram chungah hin Lai khuapi a si lai i kannih Chin ram chaklei ah khin Lai khua ah khin Hakha khi va si ko le ti zeitluk in dah kan ṭhancho lai, zeitluk in dah kan dawt chinchin lai, zeitluk in dah kan hmuh thiam lai, zeitluk in dah kan te sifa par ah hin miphun pakhat in kan dir khawh hnga ti khi kan rak ruahmi si caah hin atu a tangmi zongah kan ram Kawlram pumpi aa thlen i kan ram a ṭhat si ahcun cu thil cu a kal hrimhrim lai ti zong ka zumh. Cun caka zawn na halmi ah khan lam kong ah khan atu ah Lawngtlai in khin nitlak lei in seh nichuah lei in seh Mizoram zong nih siseh ti highway lampi kha he nan rak phoh cang, nan rak cawh dih cang. Kha zong kha atu ah nan nih lei ah cun van tuah fawi te kanmah ram ah Palewa ah atu ah Zakhai nih an hlan chungmi Palewa ram khi ti lei kalnak si mu ka khi neset kan ti ko hlah cun neset kung tui khan tiah Henry Van Thio le acozah NLD nih tha tein an cohlan cangmi si. Cun mei hi ramri border poh hi electric power kan pek lai i Congthi ah khin transformer chiahnak kan zoh dih. Thinghlam um ti lo ti si ko. Cun tlangkhua ah khin Falam lei peng vialte Tidim lei peng nak ah electric transformer zong kha an rak zoh cang. Cutiang cun project a rak um ko natein kan vanchia le kan i chaklei Chinram cu NLD cozah a thih caah khan Nihin ni ah cu vialte a rawk le cucu an tuah ciami an ruah ciami hmaban cu atu dothlennak kan Chinram kan Kawlram pumpi le kan Lai miphun Lai district kan miphun vialte hna nih hin teinak kan hmuh cun khi vialte kha a kal ṭhan lai i kan fa kan nau chin ahcun Pathian nih mithmai ṭha a kan pek si cun a ṭha tukmi ram nuam tuk ram dai tuk ah a cang ko lai ti kha van chim ka duhmi si. A liamcia cozah lio i kan thil tuahmi le timhtuahmi ah tlamtling tein a kan chimh kan i lawm. Cun pakhat hal chap kan duhmi cu hika Chin hrinsor, Chin hnahthlak vialte Mizoram i ummi siseh, Bangladesh Chin state i ummi siseh, Myanmar ram ah Chin state i ummi vialte hmailei ah ram pakhat ah dir khawh te dawh in na hmu maw? Nangmah nih ramkhel sining in siseh, vawlei lei sining in nangmah na cuanhnak ah hin hi Chin hrinsor ram thum i ummi hi ram pakhat ah kan um kho te lai tiah na ruat maw? Si. Nihin ni ah Pathian rianṭuantu kan Lairam ah Khrihfabu kip i kan founder pawl si hna seh, cun Bible College i kan principal pawl si hna seh, cun ramchung ah ramleng ah chat kip ah pastor ṭuanmi a nung liomi kan neihmi hna si hna seh, cun acozah sorkhar rianṭuantu pawl te fimthiamnak neimi kan pal zong nih holh kong in aa thok i ti kan Chinram ah hin holh hi zei holh dah kan hman hnga ti kha tampi rak leng kipin ce um selaw a ram kong na kal ca kan ti atu ka chimmi pehtlaihnak lam nih hin zei poah a ser tuk le kan lam a ṭhat kan sul ṭhat si cun kan a pehtlaihnak kha aa neihniam chin lengmang lai caah hin minung tampi nih an duh lo hmanh ah minung tampi nih an fian lo hmanh ah holh pakhat hi cu a chuak ko lai ti ka zumh. I atu ah kan pa le cheukhat tu ah ramdang ummi pawl American te hna te an chim cang ko kha. Dr. Chumoi zong nih a chim. Cun kan pa le Reverend Oi te hna dang tampi nih mifim thiam nih an chim ko kha. Mizoram le Chinram cu a si khawh ahcun ram pakhat hmanh ah si ko ti selaw timi saduhthahnak a bia zong an chim i ca zong an ṭial i i tonnak zongah biasawng tlorhnak an hman pengmi si. Cucaah cun kannih Chinram lei nih hin cun Mizoram Mizo Mizo holh hi kan theih ngai. A ca zong kan ṭial thiam ngai. Aw cawi tu kan thiam lo a si. Holh kong zong hin mu. Hika lei Mizoram tu nih a tam deuh nih hin cun Lairam ah an luh chuah ve lo tikah te kan holh hi an thei kho tuk lo. Kannih ton khika khin Tidim zong nih Mizo holh cu an thiam ngai. Tonzang zong nih an thiam ngai. Falam Chin cu an thiam nih Hakha Tantlang nih hin kan thiam ko. Cun khika thlanglei Laitlang zong nih hin a zeimawzat an thiam ko. Le ABC ca hmangmi kan si caah thiam foi te cawn foi te si le nikhat khat ahcun holh pakhat cu aa fon khomi si ko. Kan hruaitu hna kan cozah ṭhat si cun Pathian hna tla kha cu aa khat khomi si ko ti kha ka zumh i a cozah sorkhar i office i hmanmi bete ca cu ka thei lo. Hiti holh hi cu khuatlang holh hna hi cu Lai holh zong an thiam ve lai, Mizo holh zong kan thiam ve lai ti bantuk khin Laimi nih Kawl holh duh tawk kan thiam bantuk khin holh thiamnak kong han cun a fawi ti ko hnga ti kha chim ka van duhmi si. Cun a donghnak lei ah kal sing law atu ah Chin State le Lawngtlai District chung pehtlaihnak milut chuakmi hi hote chan dah an si ti fiang in hngalh ngai a si lo. Cun atu ah KMTTP lam Lawngtlai in Paletwa lam khen duh tawk in a peng i Yakhai ramkulh mi hna nih hika Lawngtlai lei ah hin chawlehnak caah an hman i chun he zan he an um kal ngai. Cun atu ah Saisih chuak lam zongah motor nganpi pi zong tikhan an tlung an kal. Tikah hi kar ah hin zeitluk in dah thil ṭhalo rithaisii hna hi a luh hnga, a luh hnga, a luh cang hnga. Cu bantuk rithaisii doh khawhnak ding ah chaklei ah Chinland cozah le hika ah Lairam cozah LADC hi ṭuankhatnak um kho sehlaw zeitluk in dah hma a kal hnga? Si, mah hi kan fa kan nau le caah hin minung chuak le thisen rawhralnak ah a rang tuk i mifim mithiam men ka an sual cun mihrut ah a cangmi thil si tikah kan hnu ah khan CLOA zong ka leng hna kan tong i anmah sin zong ah thil kan hmuh tonmi te kha ka chim. Cun Vaurawng zong ah ka chim i atu ah na van khal ṭhan i kanmah zong kan lungre thei bakmi si caah kanmah ram zong ah khua kip ah kan kalnak tete ah kan nu kan pa le pawl he biatak te kan i ceih. Biatak tein mi kan ruat. A ruang cu India cozah nih a duh lomi, Mizoram cozah nih a duh lomi, nian Lai district nih a duh lomi, kan Laimi nih innchungkhar kip nih fale hna nih fimthiamnak cawng kho loin a phunphun in mi thil an tong sual ahcun nihin ni ah ral kan i zaam hna pin ah nan ram ah heh tiah kan i dor pin ah chawleh chawhrawlnak ruangah thil tam tuk kha kan i phurh sual hna lai i caan sau deuh tikah rawhralnak le lungfahnak le ṭahnak le pa le fa nu le fa a ṭhennak thihnak tiang a chuak lai ti kan phan tuk i nai zongah khan ṭha tein tampi kan ruahmi um i mah caah khan a tam cem cumi hi thil cu a van chuahnak an van sernak an van siamnak cu a tam cem hika Mizoram i a rami hi drug pawl a tam cem a ratnak cu Sianram an si. Khate kha kan ram chung in a chung tein motor a tlungkalmi si ah khualtlawngmi an si ah cun chawleh chawhrawl sumdawng si zong ah minung tampi nih an hmuh an theih i a dik timi kha tuzaan ah hin van chim ka duh. Sianram cu nan theih ko i Wah hna cu nan theih ko i annih cu zum lotu an tam ve. Taluk China he aa pehtlaimi si tikah an ram ṭhanchonak le an ram uk khawhnak ahcun phaisa kha number one an chiah tikah cu phaisa nih cun minung hi a thah khawh, a nunh khawh, a luatter khawh. A duh paoh in phaisa nih hin tangka power cu a mitcawmi si tikah khan cu thil vialte cu si le ai vialte cu an van ser tikah nihin ni ah innchungkhar pawcawmnak ca zongah chawleh chawhrawlnak ah a hmangmi an um ti hi kan theih ngai cang. Cun kan dothlennak zongah hin khuazei khua le khuazei ram ti kha chim caan si lo caah a tampi cheukhat cu Kawl phai zongah khin an dothlennak an hriamnam cawknak le an ei an din ca hin mihi Sianram i thil kha Mizoram ah hika Lai district hna zongah hin tam ngai a lut cang la ti kan zumh. Nan tlaih pah lamang i nan rak kham pah lamang hna. Nan tlaih na kham hna nan hmuh hnu lawngah e a lut cang khi ti kha kan van theih tawn. Cucaah a chuahnak taktak pi cu Sianram si i Sianram khin aho nih dah a van lak timi kha cu a rauh hlan ah na theih te ko lai i Sianram in hi drug vialte Mizoram India heh tiah a van kuatu hi meidah an si ti cu a theih cun a theih pah cang lai. Mah ca cun nihin ni ah international in website kan zoh tikah cun Mirang caan, Kawl caan, Lai caan ti khoikan dah atu lio dothlennak lio hi mizei dah drug hi chawlehnak a tuah an ei an din ca ahote ralkap ahote pengtlang ahote district ah dah hi bantuk hi an hman an zuar ti kha tampi Mizoram nan theih cang lai. Lai district zong nan theih cang lai. Cuahcun hika ah Zoram pui lei khika lam lei zong khi a rauh hlan ah thi lam hi van ong u law hika hin miphun kip zum lo tuan rala le thil ṭha tampi a chuahpi ve lai nain thil ṭhalo hi rapthlak tak lut ti lai ti a fiang ko. Cu bantuk kan mah Saisi choh lei zong khi kan lampi zong khi Sangau lei zong khi atu ning in ti felfai deuh te kan cawk lo i nanmah lei hi kanmah lei hi ṭha tein biatak te kan kilven lo cun kan dothlennak ah ral kan tei hmanh ah drug ral hi kan tei lo sual si ahcun innchungkhar buainak malamah thahnak aa dawmi huatnak si te ko lai. Cucaah cun nihin ni ah khika zawn tiah YLCA kan pa sin zong ka chimmi cu kha ka va tlung lai i khua kim ah mino le VCP le kan council hna zong ka chimh hna lai i hi Mizoram border i Lai district border paohpaoh hi lam motorcycle le motor kalnak paoh hi ka le khi mino zong kha ṭha tein khua kip kan phoih lai i cun nanmah Lai district zong kha YLCA pawl hruainak zong kanmah lei kha pehtlaihnak kan nei hna lai i hmuhtonnak kan nei hna lai i kan har venak le kan duhnak ve khan kan bawm lai i buainak tampi um loin harnak tampi um loin naihniam deuh tein ramchung minung kha pei kan ṭangṭi lai kan daw lai thil thar kan ser lai ti kha hi kong te khan kan pa sin zong ka chim. Cun ramleng ah ummi ramchung ah ummi United States ummi kan Chinmi vialte kan si zong ah biacah chih ka duh hna. Online bia kan chimmi hi vawleipi cul caah Lawngtlai district cu kan nu le kan pa tak an si. Atu ah a liam ciami zong ah zeimawzah te ramleng he nan cawlcang i ti lungtho thunuam ti rianṭuan Lawngtlai district nih YLCA pawl nih biatak te rian van ṭuan i biatak tein nan van support hna ahcun thil tam tuk an ṭuan khawh ve. Cucaah atu lio cu thil har bantuk an ti zei paoh nan thazaang rak chuah u law khika lei ah a van a kan dirkamhtu kan nu le hna kan pa le hna chat vialte a phoih a si vialte hna te Lawngtlai district man philh hlah u, Lawngtlai khua man philh hlah u. YLCA kan pa le an rianṭuan man philh hlah u. A liam ciami ah tlamtlin vum sual zong ah atu ri hin cun hnakar ten deuh tein neihniam deuh tein rak ṭang law ramchung zong neihniam tein kan rak ṭang ve lai ti kha chapchih ka van duhmi si. Caan na kan pek caah na cung lawmhnak tampi kan ngei. A donghnak bik ah vawleicung hmunkip i ummi Laimi sinah siaherh bia chim na duhmi. Si, kan pa le nih khan an chim cia sile hi cu kan chim cio bia hin kanmah zong kan thaw chuak kan ha a dam. A herh bikmi biacah kan Chinmi kip vawlei ram kip ah ummi vialte cah ka duhmi cun Mizoram chung ummi kan si zongah Lawngtlai ah ummi nan si zongah biacah hi kan duh zungzal ko. CNF, CNA, CDF kan ralkap hi an ṭhawn taktak nak ding caah nan lungrawk dong hrimhrim hlah u. A liamcimi ah theihsualnak, ruahsualnak um sual zongah Pathian min tein teinak kan hmuh rih lo caah le khua a dei rih lo caah le inn kan tlin khawh lio caah le khua ah kan tlin khawh rih lo caah Pathian nih hin program a kan chiahpiak ko lai. Cucaah cun a liamcimi ah chambaunak tlinlonak tampi um sual zongah a tang rihmi ahcun nan kut rak samh u, nan thinlung in ka rak ong u, nan rianṭuannak kip ah khua fakpi rak ruat u. Israel miphun zong ral tampi an rak sung ve ko. Atu kan Laimi bantukin i siknak, i caknak, i huatnak zong an miphun lakah Judah phun 12 lak an um ve ko. A tlaumi tampi ve ko sihmanhsehlaw an hrim ṭhan i nusal ṭha Deborah ti bantuk hna a dang pakhat rih. Cu bantuk cun heh tiah nu hmanh i ruah an chuah i heh tiah ram ca santlaih i bantuk khan a hleice in thla a cammi rawl ulmi ramkip ah nubu le kan far le kan nu kan pi vialte hna nan thlacamnak hi Pathian chuah pek. Thla nan cam lawng si lo, thla nan cam in tuahsernak bak nih kan ram a ven. Lawngtlai district ah nan tuahmi vialte hi kan Lairam damnak lawng te rak si. Cucaah mizapi thei le um la thei um lai i zei si hmanh ah ramleng a ummi vialte hna atu hi ral kan tei liangmang ko. Tidim le Thlantlang le Hakha cu Pathian nih a caan za ti tikah kan ralkap hna mang kan tei ko lai caah inn kan tlun caan phan te ko lai. Atu te hi vuivai lio, i laklawh lio, i tuaitam lio si caah Chinlei Khongsi zong an rethei tuk. Falam peng thawngpang nan van theih dih. A donghnak ah a hleice in ramleng ah thlacam pengmi Khrihfabu kip le state kip ah ramkip ah ummi vialte Pathian min in biacah kan duh ṭhan ko hna. Nan tuah pengmi, thla nan cam pengmi si ko. Nan thlacamnak theipar nih hin kan ram chungah tampi fimthiamnak lei ah, ngandamnak lei ah siseh, Lai district le nichuah lei Lairam a tangmi kan i pehtlaihnak seh, khualtlung samal kong ah seh, Pathian kong ah seh, nan kan i te hi Bawipa nih a zulh ko, a kan hmuhpiak ko ti kha cah kan duh hna i kha pin lei ah herh bikmi cu Tidim a tang, Thlantlang a tang, Hakha pathum te tang i Hakha le Tidim le atu ah Thlantlang hi zeitindah Chinland Army le Chinland Khongsi pi nih zeitindah a kan lakpi la ti hi Pathian le anmah rian si caah hi zong hi thla rak cam u. Cun pehtlaihnak kan timi dawtnak hi neihniam vialte cu hau caah nubu pawl hrim kan nu le vialte lungdong lo tein thlacam ko rih u. Lungdong lo tein na kut rak sam rih u. Rak cawlcang ko rih u. Thinhannak aipuannak tampi, lungretheihnak lungdonghnak tampi hmanh selaw Pathian nih a kan timhpiakmi caan kan phak rih lo caah cu caan cu Bawipa nih bia chim te ko lai. Nihin cu minung tampi kan au bia kan chim le Bawipa nih a ngeih ko. Bawipa nih bia chim ni ahcun lunglawmhnak hi hallelujah amen timi aunak Bawipa thangṭhatnak phan te ko lai. Cucaah cun nihin ni ah hika ah hin khatlei khatlei in ram kan cuan i a chuk a cho kan kal peng ve. Cucaah cun a hleice kan pale zong kha nihin ni ah ai puang lo tein a liam ciami ramleng ah cu ruang kha ruang eh timi zong um ti hlah seh. A thar te lengmang Pathian nih duh. Kan sualnak zong, kan palhnak zong, kan tlinlonak zong, kan chimsia, kan rel sualmi zong Pathian hmai ah cun Bawipa ka palh, Bawipa ngaithiam ti ko caah Bawipa aa lawmh si cun Bawipa nih a mithmai kan pek si cun kan ralkap an ṭhawng lai, kan cozah Chilean cozah a ṭhawng lai, cun ramleng nan ṭhawng lai, ramchung kan ṭhawng lai i ni nih elhnainak vialte Bawipa nih nan rianṭuan theipar hi thluachuah pek lai i lawmhnak hi kan au ti ko lai, lawmhnak hi Bawipa ka thangṭhat ti lai, nuam tein khua kan tlung lai, nuam tein inn ah kan tlung lai i ni ni ah a rawk ciami cu Bawipa nih Nehemiah bangin nan kut nan samhnak, nan mitthli tlaknak kha theipar kha a chuahter lai ca hin thlacam hrimhrim le rawl hrim le kan nu kan nu hna nan tuahmi te kha voia ṭhawng deuh cak deuh na thazaang rak chuah ko rih u. Kannih lei cu zeihmanh cawlcanghnak um lo ca khin Pathian le nanmah kha nan si ko ti te kha a donghnak ah sawm kan duhmi hna si. Ka lawm tuk. Ngaitu vialte nan dihlak cung Bawipa chuah pe ko hna seh.